হ্যাঁ, হ্যাঁ। এটা এই পাশে লইলে ভালো। 1 bosor lai tongma pore chwng tabuk mane kagoj maya kho. Tabuk kagoj maya waris certificate se. Borok bwse mo asta lai. 700 taka labo buphang. Ang khe bujinai rai tongmani 700 taka abo ta. Aro 208 sorokno kubuni di khai 12,000, 15,000 khe mankha. Kintu chini Pochim Basaibar hwnkhe Sudia Bojonno khe 700 taka khe ri. Abo bai khe no bai. Wai 50, 150. Ingkha botono chini khai. Ang santi gulo nang rok na. Dongor TV Surang Sati, tei khe tongnai rokno. Chwng oro lama kasamani karon khe chini jeta NH lama 208 sorok jeta thamani. O jaga o chwng mane sothik rate maya wngwi jeta chwngno sai kwlangma bai jeta rimani aboni rate miliya wngwi chwng tini kasuna kwlaikha. Bwswk balokha norokno o kok rimani? Chwngno kok rima to balokha prai 4 bosor tini je lama thang tongmani 2018 ni 3 bosor, 3 bosor wng tongo. Haiphano borok chwngno je chwng office o thangkha hwnkhe borok chwngno sothik rate riya, jeta mulayan jeta chwngno sai kwlangmani, Japanese JICA rok jeta la project nahanai rok borok sai kwlang tamo ADC area khai tin gun khai rijaknai. Aphuru ang sungkha jephuru meeting tongphuru kuchuk hachik kam jeta town hall Basaibari area o, town hall to kuchuk hachik kam hinwi. Aphuru sungkha je mane bo rate no bidi khai chwngno tin gun rinai. Hwnkhe aphuru sakha chini je aro je tongnai rok sakha, office ni borok sakha je nongni area o jeta o koyek bosor jeta biki wngmani highest rate obono bidi khai kheno chwngno tin gun khai rijaknai. O sanai rok khe sabo sa? Abo sanai rok aphuru ADM tongo, SDM tongo, tei surveyor rok tongo. Hwnkhe nongno ta khai tahsildar tongo. Bwswk bwswk khe rogo ri tong nongno phangsa kuwai ba rubber rogo bomo hai khe rang ri tong? Chwngno rubber rok tabuk ri tongo 700 taka khai, kintu chwng khwnao 208 sorogono kumun di hwnkhe 12,000, 15,000 khe abo hai ri tongo hwnwi. Nok tak tam nai? Chwng tabuk naio je 208 sorogo je khoti thamani je buino rima haino, je ayang kubuni digi rima haino, je chini Pochim Basaibari to Sukiabari. Chwngno simi se kom rwo, je buino rima sungno chwngno rina nungtho, chwng abo sano. Bwswk, norok riya hwnkhe norok bwskango tam yapri senai omoni bade o? Riya hwnkhe aboni bising tabuk madam phai jodi kok sabai kheno jodi khaibai khe chwngbo andolon jari narwknai. 1 din nangtho, 2 din nangtho. 3 din phano tangnai. Hwnkhe o lama thang tongma bwswk bwswk poribar rokni nukhung tong? Prai 200, 250 family wngano. Borok tini joto oro phaijak man? Jotono phaijak. Norok mo tini lama kasuma thai khe bo jaga o? Mayung Arai hino mono. Agi mayung kasuma jaga tongo, Mayung Arai hino keha tongo jaga. No PS phaimani yagulo OC sir songle tam saka norokno? Saka chwngno phai ang to sengkok se hai phano saka chwng je sir chwng muti muti bepar kasui tongo. Mane chwngno lama kasuna nidi chwng ano apni somoi kuno dai dorbar kwrwi. Jate chwng DM phaikhe chwng lama saroknai bo bai kok samani uporo jodi chini demand no jodi mani khe hwnkhe santosh tongo. Hwnkhe nongno DM kok rimani yagulo phano nongno teisa haino hai agini khaima haino khai toni khe nongno teisa kasu phina da? Teisa kasunai. Omo to 100% teisa sabik. Chini kuno sanmung kwrwi, mane buino je sugrio, je 208 sorok kwlai buino je sugrio, tabuk jaga wngtho, rubber wngtho, kuwai bo wngtho, kuwai bo hangri tongo 150 taka khai. Abo borokno dijon khe kuwai bo phangsa kuno 150 taka khai khoti puron je ri tongo namo borok je khaiya bone chwng riya hwnkhe borok jor jobordosthi police tu phaio, ei tu phaio khai borok tam phai resi o chwngno. 8 নাম্বার, এখানে আমাদের যে ক্ষতিপূরণ হয়েছে, আমরা সঠিক ক্ষতিপূরণ পাইনি, ওর জন্য আমরা রাস্তা অবরোধ করছি। এখন আপনারা কি চাইছেন? আমরা এই যেরকম আমি প্রথম থেকে বলছি, যেরকম কৈলাসহরে আলাদা, এদিকে বাইজাল ছনখোলাবাড়ি আলাদা রেট, আমাদের এনএইচ 8-এ যা যা অন্যান্য এরিয়াতে যা দিছে, আমাদেরকে তাই ক্ষতিপূরণ দিতে হবে। একটা রাবার 12-13 বছর চাষ করে সেরা, এরপরে কত খরচ হয়, 700 টাকা মাত্র দিছে। এটা আমরা মানতে পারি না। আমরা আমাদের ন্যায্য দাবি করি। যদি আমাদের দাবি পূরণ না হয়, আমরা কন্টিনিউ করে যাব ওই রাস্তার অবরোধ। Chwng 8ta hwnwi kasuka. 8ta hwnwi kasuka, koita baji tong, 11ta baji tongo. Abo bo ku respond ya, tamo ang tosil rok dab rohor kaisa, borok bising rok 8ta baji tong baikha. Tei wngya hwnkhe chwng tei satham por khe National Highway kam khna luksa phuna chwng. Mane nongni tabuk bwskang yapri omo yapri ta. Norok koi ghonta rok kakhna emne tabuk? 3 ghonta. Hingke tabuk sabno norok le naisinglai tonglai? DM no, already chwng DM no sikhe inform khaijak, tosil no sajak, bo arang ja, je tosil o MD, tamsa tongma, LAD pro je tongnai tong, bono joto sajak. Borok le phainai hinwi de saki na tamo? Bong tosil o sao phai tong hai tao sokpaiya. Bwswk sal omo je Khowai DM office bwswk sal? Mane 20 kilometer. Aro se 3 ghonta rok nangmani kok. Ye chwng no tamo chwng ar kok tongna kimo je jono sadharon je bwswk khaijak, borok hairani tonglai. Tei se koyek jon je ILS khe tanjak, chari kuli tongo chwng abono koyekta hinwi yakai rok khai rok. Tabuk norok bwskango hwnkhe jodi tei satta bwswk naisingnai, norok bwswk ya naisingmani yagulo norok. Tei 2 ghonta jodi naisingnai no 1ta jodi, 1ta jodi naisingwi chwng nai phikha hwnkhe aphuru khe action cholnai. Public jonosadharon kung thaiya, o je National Highway kam khai tongnai, doja chal tongnai, bono lukhe bunani. Tal tang hai do labar buphang phangsa dino se tabuk 500 mil phaio. 500 mil hingke ai bo tabuk bazar rate 50 taka khlaio. 50 taka hai 15 di tei bini labar burdi onusare. Hingke 5 15 75, 750 taka maso. 750 taka maso hingke 10 mas tei bingo. 10 mas hingke bwswk khlai 7500 taka wngo. 7500 bisingo chwngno 700 taka siro only. 700 taka abo jani porsa tongo bini double wngo. Hingke chini 1 bosor chwng maya, hingke chwng bwtwi yakai rwnai ba. Amo hai chwng bono onek bar request khe, request khe borok kuno chwngno respond ya. Tini boi ko tabuk chwng bwtwi khe lama kaso bong chwng 8ta hingke saja, tabo borok phaiya. Abo chwng 1ta porno nainai, 1ta porno hingke public no khe to ton tene kun khaiya, kintu gari rok kun tini bokhokjak man. Kerong buphang emon kotor kotor, kubak soya kerong buphang. Chwng public no phaikhe 10,000, 12,000 phamano, jekunu abo paitlang. Kintu chwng dam mano bwswk 1200 taka juta. 1200. Double khe 2400, kintu 1200 taka juta khai tong. Tei chwng bahai khe mani mani. Jagani dam 49,000. 49,000. Chwng nai phai je office nai. Ani to ang tabo soi riyako. Jotoni khetre, jotoni khetre. Pura Basaibari to Sukiabari porjonto same mane rate ri tong. Jagani to yang phasing phaikhe to sana jela pori khe abo 50,000, 60,000, obo to tar bai khe aswk pharak ri. Are nal jomi 40,000. Jagani rate to jeta government ni kaisa Sikang to 16,000 jai ta. Chart onusare wngnai abo to. Mana jai ta jephru project bai chwng aboni pore phan se latest jeta phaljak mani. Abo to highest, normally highest tong. Latest di tong mani. Chart rate, chart rate o abo. Ami chwng sai mano sabo. Kila rate kwtal babe 18 wng khai. Mane, ado 18 ni March ni pore na, March ni pore kila rate kwtal khai teisa jagani. Mane chini jaga, chini jaga. Bosor no agini ja tong mani normal. Ani mo jesa sana mo jung khai chini mo Kailasahar to Teliamura. 208 sorok, 208 sorok de. Kintu o jaga chini o thopasa semani je rate je usu kom. Mane onek pharak, mane akash patal. Jeta rate, tabuk jeta tongmani. Ono je rate tongmani. Aro rate le paikhe sama. Aro rate tongmo kisa kisa khoj khobor khaibo je mahaike mohaike rate tongo. Ba yang ni rate, chini o gana no alada alada khe rate tongo. Chini Payot thani, ba Bagai thani, Cherma thani, obono alada alada rate khe rate tongo. Kintu chini mo porospor, mane, tamni ek tosil, abo sana thakai nini Cherma hindi, chwngbai Basaibari ek tosil. Oro ri tongo 20 lakh dhoro, chwngno ri tongo 3 lakh 40 hajar dhoro. Hani to difference wngmani khe, buphang to difference wngmani. Kintu ha saka buphang tongnani bondo odo hingke khaikha je, mane usuk difference khe. Hani khai difference wngma khe chwng. Abo je mo je. Kom bes wngmai mano. Latest je tongmani abo bai highest rate. Emon kok sao, mane chwng khe oro nombor pore thana mane khe muchungo. Oro khai, nogo khai alada kok sai khnai, oro khai alada kok sanai. Tei kisa pukur ni bepar. Tabuk ani jaga wngkha pukur, pukur phurjak 2 ghonta. Kintu ha khiklai rikhai pura 5-6 ghonta hai nosto wngwi thang berai berai thang. Kintu oro side wall ni bagwi chwng haike application khaikha side wall jate rina nangkho. Jate nwng 2 ghonta paikha, tabuk 5 ghonta ni khori thangkhe khoti to khoti thangkha bole. Obo to bai khe tem mana ba. Obo rok no borok side wall kwrwi, ei kwrwi. Because LA collector is the appropriate authority. I will convey their message to collector concerned. And sir, why did the DM did not come to the spot place? What is the reason behind that? That is up to the collector. I will inform once again. Then what is their demand, sir? Their demand is they are not getting appropriate compensation. This is their demand. Then still, will they block the road? If they don't get their demand, what is the response between them? You may ask them better. Then sir, after this, will the DM arrive here? I will definitely inform, but it cannot be guaranteed. And sir, what is your, means who you are? What? Who you are?